Jotono lamsogo, haini hai tini Theatre Round Tripura Idol Season 2 khlaijakmani sal. Hwnkhe chwng yang manphaikha chini khoroksa bukhukjwk, bini mung bini khuktini silaiano. Do lamsogo nono chini jorani sok. Nini sinimung sagwi. Ang hwnkhe Barmani Debbarma, Teliamura Duskini. Tini bahai wngjak nwng o jaga Tripura Idol Season 2 Theatre Round rwchapwi? Participate khaima ba, ang thankful no ta, haiphano saimanya bahai rok no bwskango, abo ta. Abo nini khao uansukmani tamo, semi final o swk sogwi no? Abo le aswk saimanya, tamni khe o first song bo kisa garbar wngkha ani, tei tak second o to ancholi drop wngkha, o vocal mai bai kisa disturb wngwi thango ta. Hwnkhe tini norokno tang bwswk rok khe rwchap rwchap o jaga o? Tangnwi rwchap. Tangnwi. Hwnkhe nono tini o jaga je nini Theatre Round participate khaijano na, nono rwchap rwchapno nono sabo rok tini bisi judges ni bisingo nono lukurok ba judges rok nono sabo bisi number kwbang rwkuk khna nwng uansuk? Number kwbang abo to jotono bahai khe saimani, bahai phano borokni comment ba nini je uansukmani ta? Je comment twi saimanmani hwnkha khe sir no no. Bisi bwswk rok rwkha tok? Abo le saimanya borok. I think 10 ni 6 rok rwmani. Acha, aswk kom da? Ati rok nungkha nungkha, aswk kwbang rok manglak hai. 100% rok manglak. Andol rok kwbangma kwrwng kwrwng tong. Nwng bo kwrwng nukle. Kwrwngwi tongle tini theater o no sokpai. Aw, aphano ang kisa flat flat wngkha saimanya ta bahai rok abo judge rok saimanya sinai. Je tongmung no nwng tini jeta theater round tiki thangkha khe nwng bwskangni semi final o rwchapnani bagwi nwng lukurok kunu kok rok kwcharna nang. Mane, rwchapmung kaisa chini career wngya phano, kaisa side career hai bo wngwi mano. Aboni bagwi rwchapmungno chwng as a hobby hai khe bo tong mano ta. Thangwi bwskango thangwi chwng rwchapmungno twi kwbangma twi mane borokno bwkha bacharwi mano, like, kwbang omo hai tongo je borok bwkha thwijak rok tongo. Aborokno bwkha bacharina bagwi composer kaham nango. Compose bai se borokni bwkha, mane bachao ta, rwchapmung rogo khnathok wngnani bagwi rok. Hai tamni khe these days belai depression wngbai borok rok. Hwnkhe depressed life no onek deal khainani hwnkha hwnkhe tabukni dino borok bai problem solve aswk, mane wng budo borok bai problem solve wngo, hai phano music bai kisa heal wngo ta. Acha, nwng khe o rwchapmung rokno tuku twtwi rok rwdi rwchap rwdi kisa swng. Bui to kwbangma tuku twtwi rok rwchabo ba berai twtwi rok rwchabo, thutu twi rok rwchabo, nwng tamo khe rok khe rwchap? Mane ang jotono slai rwchapmani ang tuku phuru no bisi rwchabo. Tuku phuru? Ang ahaino him twtwi rok khe ang rwchap maya. Tamni hwnkhe ang him twtwi ang khorang handle khaimaya ta. Hwnkha hwnkhe ongko tuku phuru no bisi tukuya swkang. Ahaino rwchabo tamo khe bathroom o khorang brum khe aram nangjak te ta ang aro rwchapmani. Hwnkhe ang o jaga kisa kok khaisuano, kwbangma lukurok nono swk soljak soljakya saimaya. Ang khoroksa nono tini chini rwchap kwrwng chini bai Parmita no bai nono kisisa same to same face wngma hai wngkha. Nwng khe abo swk soljak bai Parmita bai kisa nini face rok? Baksa mane masa musu sao, masa musu sao ta onek kom sao. Parmita ni goron hai kisa wngwi hinwi sao. Mane goron ta hwnkhe teisa bwsakbo chwng kisa bara bara bwla hwnkhe wngjak mano. Jamo ta mwkhang kisa kiting hwnkhe. Nwng saboni rwchapmungno tini o jaga participate khaikha? Tini participate khaima wngkha kaisa Rumi Murasing ma'am ni kaisa, kaisa Murasing ma'am ni kaisa. Hwnkhe jotono no jara tabuk sanja jora no nai tongnai tabuk tei bukhuk chwngno, chwng tei kisa ni bisingo no chwng borokni leja rok chwng saklaimani, norokno phunukgano, choya kari kwrwngwi tongdi chini jora news no.